Hi Army, welcome back. Today I am dedicated to our beloved Hobi because recently it was his birthday. We're still celebrating here and we're gonna do the discovering 2 of J-Hope of BTS. Yes, we have 3 songs to listen today and 1 live performance. We're gonna start with Mama. Now this is a song from 2016, I believe. I recently watched a chapter of The Rise of Bangtan where it was like a little backstory of J-Hope and this song was included like a piece of it. But other than that, this is my first time hearing it, so let's go, I'm excited. Before that, if you want, join me on Patreon. We have exclusive content there. Also, if you're new, subscribe, like this video, and follow me on Instagram and Twitter. Mama. Ooh, I love this flow. Let's pay attention to the lyrics though. 정말로 꼭 성공해야겠다고 결심한 girl 그다지 하나로 지금의 아들 love Hey mama 이제 내게 기대도 돼 언제나 옆에 Hey mama 내게 아낌없이 주시기에 버틴 목욕 yeah Hey mama 진 아들 내면 믿으면 돼 웃으면 돼 Hey mama Hey mama This is so Hobi, so his style. Hey mama 이제 내게 기대도 돼 언제나 옆에 Hey mama 내게 아낌없이 주시기에 버틴 목욕 yeah Hey mama 진 아들 내면 믿으면 돼 웃으면 돼 Hey mama Hey mama 세상을 느끼게 해준 그대가 만들어준 숨 Wow. 오늘따라 문득 더 안고 싶은 품 Hello mom Hey mama 이제 내게 But this song. Hey mama 내게 아낌없이 주시기에 버틴 목욕 yeah Hey mama 진 아들 내면 믿으면 돼 웃으면 돼 Hey mama Hey mama The choir. Hey mama 이제 내게 기대도 돼 언제나 옆에 Hey mama 내게 아낌없이 주시기에 버틴 목욕 yeah Hey mama 진 아들 내면 믿으면 돼 웃으면 돼 Hey mama Hey mama Well, I knew this had to be a beautiful song because it's dedicated to his mom. What a heartwarming tribute, expressing gratitude for her support and love throughout his life, throughout his youth, when he was chasing his dreams, the sacrifices she made for him. As a parent, you want your kids to succeed and have a good life, and
the path he chose may not be the most conventional or reassuring, but that was his dream, and she saw his passion and she believed in him and supported his dreams. And that is like worth so much. I think one of the greatest satisfaction as son or daughter when you grow up is being able to give back to your parents who supported you, of course. And I also want to mention the bridge. There was a bit of a nostalgic tone there. No matter how big he is now, the big stages he performs on, all the people he meets, his mom will always be his home or solace. And I think it's very brave of him to like openly admit that, to express that, you know? Moms are moms. That's just it. No matter if you are 5, 20, 30, 40, 60, moms are moms. Okay, now I just want to get into the live performance. Okay. We got an intro. Time travel 2006년의 해 춤에 미쳐 엄마 허리 위를 졸라매 매 달려들 때 아랑곳하지 않고 띄워주신 꿈의 조각 빼버 몰라 지 엄마의 큰 보탬이 펼쳐있는 지름길 아닌 삐질진 네 꿈의 길 문제 뭐니 어머닌 결국 타들을 하러 가셨어 전화로 듣는 엄마의 목소리는 선명하고 이겨난 것 그때 엄마의 강인함이 내게 변화하고 정말로 성공해야겠다고 결심하고 그다지만 하러 지금의 아들로 Hey mama 이제 내가 기대도 돼 언제나 옆에 Hey mama 내게 아낌없이 주시기에 버팀 무기였게 Hey mama 난 내내 믿으면 돼 웃으면 돼 Hey mama Hey mama Hey mama I'm so real mama 하늘 같은 눈에 이제 알았어 mama Hey mama so thanks mama 내게 피와 살이 되어주셨어 Baby photo. 문도 힘이 그 PC방 브로드웨이 레스토랑 가정 위에 두발 뛰는 베테랑 실패는 성공의 어머니 그런 열정과 성심을 배워 wanna be 이제 나도 어른이 되었대 세상이 큰 여름이 되었기에 고시제야 그대만의 꽃길이 되었기에 You're walking away way Hey mama 이제 내게 기대도 돼 언제나 옆에 Hey mama 내게 아낌없이 주시기에 버팀 목이었기에 Hey mama 나도 내내 믿으면 돼 웃으면 돼 Hey mama Hey mama 세상을 느끼게 해줘 그대가 만들어준 숨 오늘따라 문득 더 안고 싶은 품 땅 위 그 무엇은 없다 하리요 하늘 위 그 무엇은 없다 하리요 오직 나만 엄마 손이 약속 그대는 영원한 나만의 플라스티보 Placebo. Oh wow. 땅 위 그 무엇은 없다 하리요 하늘 위 그 무엇은 없다 하리요 오직 하나 엄마 손이 약속 그대는 영원한 나만의 플라시보 I love mom
gave me goosebumps. Hey mama, 지나도 let me 믿으면 돼, 웃으면 돼. 여러분 더 크게. 1, 2, 3, 4. Hey mama, 이제 내게 믿어도 돼. 언제나 옆에. Hey mama, Hey mama, 지나도 let me 믿으면 돼, 웃으면 돼. Hey mama, Hey mama, one more time, sir. Hey mama, 이제 내게 믿어도 돼. 언제나 옆에. Okay, falsetto. He can do anything. Oh, wow. Oh, that ended 3 seconds too early. Leave it, leave it, leave it, leave it, leave it! Okay, wow. That was so... Oh, and that bridge when it was like the music stopped and, you know, loud cheers, but then there was like silence and he started to sing, only him a cappella. Ooh, that hits you. You take it in. Like, I have goosebumps talking about it. And that ending, like, it got me emotional. Like I said, this guy can do anything on stage. He is so versatile. Whew. Okay, I have to move on. The next song is called Airplane. It has a music video. It's from his mixtape. When I reacted to Airplane Part 2, I remember, was it that that first Airplane Part 2 was supposed to be his song as well, but then he gave it to like BTS? There has to be some kind of connection with this first Airplane. Let's hear the original one. 그때 나를 다시 기억해 메마른 땅이 나보 태울 때저 푸른 하늘 보며 뛰었네 This feels modern. 날고 싶었어 그 airplane 그때 나를 다시 기억해 메마른 땅이 나보 태울 때저 푸른 하늘 보며 뛰었네 날고 싶었어 그 airplane 아직도 난 안 믿겨 광주 토박이의 비행사 매겨 높고 높았던 꿈의 자리에서 아름다운 세상 will 나고 있어 눈 탓 때 첫 일본 행때 느낀 슬레임 아직도 생각해 그게 내 꿈을 이루게 지금을 만들었게 everywhere 이제 네 슈에 플래시 터질 때 안전한 도착의 축복을 담을게 그때 나를 다시 기억해 메마른 땅이 나무 태울 때저 푸른 하늘 보며 뛰었네 이제 원 없이 날아 airplane 누군가는 나를 기억해 누군가도 to the
구름이를 매일 구름 위에 내 feel 구름 위에 check it 구름과의 Hello? He's rapping the same as in Airplane Part 2. Is that a thing? Is this the same verse? Let's hear it. It's faster there. 구름 위에 내 feel 구름 위에 check it 구름과의 케미 구름과 하루 종일 구름 타는 재미 구름 보면 fading 너희 몰라 maybe 몇 년 동안의 비행 탔어 It is the same. 어디지만 마시면 못 잃은 너희들을 위로해줄 때야 그 비행 포인트로 선물할게 Love airplane mode 신경 다 off 그 누구든지 뭐라던 그 적에서 first를 지키며 밤하늘을 볼게 지금 내 자리에 맞춰 그때 나를 다시 기억해 Wow. 메마른 땅이 나 불태울 때저 푸른 하늘 보면 That's the original. 그때를 생각해 이 airplane 누군가도 나를 기억해 그 누군가도 죽지도 외롭게 Hey yeah 신경 안 써 그저 행복해 This is so 느껴 in my airplane swaggy. Is that word? Still a thing? No. No. I thought this song was 2 minutes long. That's how it felt. This is definition of being cool. He was so cool in this. That's the word, cool. That describes perfectly how he is in this video and this video and this song. Wow. I can't believe he took this verse and put it in Airplane Part 2 and it fit there like perfectly. Yo. You know, Hobi or J-Hope, he is so creative with his rapping, with his style. I feel like he pushes the boundaries. Like he pushed the boundaries with Jack in the Box, but he already did it here. It's kind of like a new school rap, but actually good one, you know. The flow was on point, and what he was saying was also very cool. Describing like him being on airplane, right? Symbolizing his journey through life, through music. He starts with like saying he remembers how he dreamed of airplanes, traveling with airplanes. He was just like admiring the skies, something so unreachable. And now he's on top. That's very symbolic as well. Then he also talks about, you know, some people talk shit about me. I don't care. I'm on clouds. Airplane mode. Don't let anything disturb your peace, your happiness. I think the way this video is shot is also very meaningful because we have a lot of like wide shots, like here. Like see how his world now is gigantic. There's no limit. Like, you know, this low camera angle shots because he is kind of low-key bragging, but not in a way that it puts you off. He's like saying he's successful. So it's like, we're looking up to him. Haters are looking up to him. With their little loud opinions. Okay, I like that. Let's go to the next single from his mixtape, which I heard live on Hobi Palooza. I remember clap. Oh. Wait, yeah. 내 성격은 half and half no 공인으로서의 노력하는 life no 큰 욕구는 자제하는 중후 no 늘 공상에 차오르는 숨후 no 편히 울고 싶은 거 I know 미친 듯 놀고 싶은 거 I know 사랑에서 내고 싶은 거 I know yeah I know I know I know Cause we 나무 고기처럼 걸려봤겠지 상대 갈증으로 인한 욕망이란 그물들 yeah 보편적인 심리적 도피나라고 헤쳐나갈 수는 없는 법 yeah 나 현실 거부부만 부적은 그 어떤 것들도 아냐 love my room 한 번쯤 다른 나의 생그림 그래 보고 싶은 거야 도화지 dream slam 저기저 경계선을 넘어 느껴보는 거야 앨리스가 빠진 구멍처럼 완전히 What? Yes, this part? 그래 보고 싶은 거야 도화지 dream slam 저기저 경계선을 넘어 Dreamy. 느껴보는 거야 앨리스가 빠진 구멍처럼 오고 왔게 하는 것처럼 신기루의 세계일 거야 그리고 내 세상일 거야 상상 그대로일 거야 넌 영원하진 않을 거야
He's so cool. Oh, daydream. Ooh, daydream. Daydream. Hey, yeah. So why I get drunk? 미칠 때까지. So why I go wild? 별 생각 없이 젊음을 느껴보자고. Yo, why They're them free. Wow, they're free. That's the moment. 나도 한번 해보자고. 지 따윈 안 보는 girl all day. 내 감정을 내 맘대로 해 all day. 맘에든 저격하는 사랑꾼 all day. 공식 없이 욕구를 풀어대 all day. 성격을 무시해 all day. 부끄럼 없이 울고 싶다고 all day. Friendless, 그였으니 행동 걱정 없이 that's it. 저기저 경계선을 넘어 느껴보는 거야. 앨리스가 빠진 구멍처럼 오고 왔다. Like the whole alley, Hogwarts. 그리고 내 세상일 거야. 상상 그대로일 거야. 번 영원하진 않을 거야. Arthur? Wish on the star. 해가 있다면 꿈을 꾸고 싶다고. Wish on the star. Wish on the star. 달빛이 있다면 변하기 싫다고. 나의 daydream, daydream. Oh, I love. Daydream, daydream. Oh, daydream, daydream. Ooh, daydream, daydream. Daydream, daydream. Hey, yeah. Yeah, 내가 왜 꿈을 꾸냐 되묻는다면 배부른 소리 할 거야. Yeah, 잠시 내려놓고 난 메커니즘 꾸냐 되묻는다면 배부른 소리 할 거야. Yeah, 잠시 내려놓고 난 메커니즘에 맞게 stay 쉬는 거라 할 거야. Yeah. What's this 공상 속 답은 모두 나의 연습. Like this 모두 나의 바자치와 나의 fantasy. If I want something, This song has so many cool parts. if I want something, if I want something now, daydream, daydream, Airplane. daydream, Woo. daydream. Wake up. Oh, that sound though. Airplane. Oh. Whoa. Bro, how does he get these ideas for songs like this? This was so awesome. Like the video was so trippy, and I think it's intentional because we're talking about dreams, about daydreaming. So many colorful shots. It's so him, right? It's a very feel-good song, you know? And you can like take from this song that it encourages you to embrace your inner dreams and aspirations. There's no limit to your imagination, but it's also him kind of yearning for some things he can't do in a position he's now. He keeps daydreaming, but then at the end he has to wake up and come back to reality. So there is kind of like a little bit more serious aspect to this song, because he also has this persona that is J-Hope, which is a cheerful idol, and you know, nobody can be cheerful and happy all the time. And I feel maybe he struggled a bit with that, which we later also take a deeper dive in his Jack in the Box like album and documentary, you know, but he's already hinting at that here. Overall, very happy vibe. The flow was on point, the song was super catchy, and the lyrics were meaningful. It's kind of interesting when you already like watch the live performance, then go back to the studio version. Okay, that's it for the musical part. Now I have two videos, part 1 and part 2, that Shook Army posted. How BTS relies on Hoseok as the second leader pillar of BTS. So let's see how BTS relies on Hobi. The second leader award. When was that? J-Hope. 항상 팀 분위기를 밝게 유지해주며 멤버들의 마음을 언제나 안정시켜 주었기에 이 상장을 수여합니다. 2020 시정기를 지금 방탄소년단진 섭섭해서 보여줍니다. 나는 항상 느끼는데 네가 부러워. 난 네가 부러워. 그러면서
나? 너 항상 네가 딱 제일 프로 같잖아. 우리 팀 중에서 스테이블하고. 야, 나 연예인 그래야 된다고 생각하거든. 나는 그리고 내 음악적인 슬럼프가 왔을 때 항상 너를 찾았었고 난 네가 어떤지 모르겠지만 어쨌든 네가 우리의 분위기에 굉장히 큰 축을 담당하고 있는 게 되게 사실이거든. 나랑은 다른 쪽으로. 그리고 너가 솔직히 말해서 팀 곳곳 내에서 내가 못하는 어떻게 보면 리더의 역할도 많이 해준다고 생각하고 심리적으로. 아 진짜로. 난 대외적인 거고. No, I have to stop for that. Like Namjoon's words, come on. Wow. 악마 프리다. 악마 프리야? 악마 프리. 위에서 빡세게 하고 강하게 하고 근데 네가 힘들면 그걸 조절할 줄 아는 거지. 왜막 빡세게만 하고 그러면 안 돼. 씨가 약간 아쉽긴 한 것 같아요. 근데 이 너가 이 주위를 둘러싸 He said that very like carefully and direct. And that is a great quality to have. Like to have that balance. That's so important. I'd love to have a mentor or teacher like Hobi. 씨가 약간 아쉽긴 한 것 같아요. 근데 이 너가 이 주위를 둘러보면 알겠지만 진짜 나만한 MC가 없어. 아 그래? 전국 MC다 이렇게 전국에 MC 봐가지고 해봤거든. 근데 밑에 호병인데 그런 얘기 하는 거 아니지? He can't say anything. 제 마음속에 사춘기가 지나고 나서부터인가 약간 한 3년 전부터 저는 호석이 형한테 되게 약간 칭찬 이쁜 짓 받으려고 되게 많이 노력했어요. 칭찬 받으려고 약간 좀 했었어요. Is that a 약간 뭐 goal in 하면은 BTS to get 이렇게 praised by Hobi? 이런 거 근데 약간 몰라줄 때 그냥 무심하게 지나갈 때 형 이거 뭐 어떻지 않아요? 약간 그러니까 이런 것도 막 물어보고 이런 좀 괜찮지 않아요? 질문 같은 것들이 어떻게 보면은 그냥 더 다가가고 싶고 그냥 좀 칭찬 받으려고 하려고 했던 것들이 나 이런 거 했어요 이런 것들이 약간 좀 그냥 몰라줄 때 조금 서운함을 좀 느낀 것 같아요. 네. 확 느끼해지네요. 호비 형이 잘못했네. 내가 잘못했다. 사과한다. 셀그램 사랑하는 거네. 좋은 거 많다. 오, 다행이네요. 이 미친 짓 다 이거 흰 옷을 입고 오다니. 자, Let's put it here. 여봐, 이거 벨트 어떻게 푸냐? 어? 벨트 어떻게 풀어? 여기 당겨줘, 여기 당겨봐. 어? 안 돼? 어떻게 해야 돼? 봐봐, 이거 이렇게 해가지고 어떻게 한 거지? 이렇게 해서 이렇게? 나 왜 안 빠지지? 장난치냐? 뭐야? 어떻게 한 거야? 어떻게 했어? 이렇게 열어주고 빼라고. I struggled with that the first time I flew, but then it like Actually, we put there's a series called Map of the Soul that we have been keeping on, and we actually put the shadow and the ego part together in this album. So yeah, it took a quite long time. I want to tell all the behind stories, the reason why we took it so long, but you know, it's gonna get so long, so I can't tell all of it. But you know, the time took really long, but you know, we put the qualities and much effort, you know, as a time take. That's right. 이제 아무튼 많이 성숙해졌어요. That's right, sugar. I gotta know her playlist. That's a real support. And I've noticed that Hobi and Jin were like very important in these American interviews, especially. I mean, aside from Namjoon, which is That's right, sugar. obvious. That's right, sugar. I gotta know her playlist. 아 플레이리스트. 나랑 가고 싶은 데가 어딘지 되게 궁금할 것 같아요. 그게 되게 그런 게 있는 게 되게 중요할 것 같아요. 네. He said, if you wanna date me, I gotta know that we're. So you know what kinds of things
that she wants to do with me, where she wants to go, what kinds of things she wants to eat with me, whether we have similar and she wants Wait. If you wanna, 그런 게 있는 게 되게 중요할 것 Actually, it's very hard to translate on the spot. It actually doesn't matter if you know how to speak the language. Translating, it's a lot different. I just realized that Namjoon had to do that all the time. Oh my god, I would not want to be in his shoes. Oh, shoot. Look at Hobi there. 같아요. 네. Hobi's assertive. he said, if you wanna date me, I gotta know that we're. So you know Please what kinds of translate. things that she wants to do with me, where she wants to go, what kinds of things she wants to eat with me, whether we have similar interests. Bro, he was like, give me the mic, I'm gonna have it. With me, whether we have similar interests. Yeah, that's a part. Speakers about the generational partnership. We have heard the Secretary General speak about the fact that the entire UN system owns, drives, and stands behind the UN security strategy. I think we can all agree that the UN has come a long That way. has to mean a lot to 어디 me. 여기? 여기로 오세요. 일로 와, 여기 크니까. 왜 졸려? 너무 졸려. 안 졸려? 교대요. 교대? 어? 교대 지금 졸리다고. 아, 뭔데? 아니 올 때 재밌었어. 와, 야, 씨, 쩐다. 너무 짜란! 멋있다. 형 교대해야 될 것 같은데. 네, 해줄게. 30분만 타면 돼. 아, 맛있어, 먹어봐. 자 일단은 오늘 우리 앵콜 콘서트 좀 첫날이니까 네, 디오니 소스 잘하세요. 디오니 우리 늘 했던 거예요 우리 초반에. 자 인트로 디오니 소스 하고요. 자 그리고 나투데이 합니다. 잘하세요. 네 그리고 뭐 멘트 하고 뭐 나투데이 그 자리 그 청조준 발사 자리 그거 아까 리허설 때처럼 맞추고. 야, 그렇게까지 가는 거지? 거의 중앙까지 가던데. 거기 딱 라인이 있어. 그러니까 라인 딱 있어. 누가 나를 마셔도 한잔 하실? 아니 나 커피를 못 먹어. 아, 그래? 맞다, 너 못 먹지. 태영이 주스? 네? 야, 이거 먹어도 되겠다. 태영이 갈아 만든 배 좋아하잖아. 아, 갈배 좋아하지. 너무 좋죠. I remember that. 마실래? 먹을래? 먹길래? 아하. 자, 잘 It 컨트롤해라. was the professional dishwasher. 잘 컨트롤해. 마시고 있어? I mean, who would do that for you? 더. Not even my mom would do that. I mean, she would. 마시긴 했어? My mom is very nice. 야, 심했다 이거. 야, 남들 아끼는 거 아니냐 이거? 야, 휴지 가져와야죠. 내가 보기에 가만히 있으면 안 돼. 제가 보니까 이거 안 지워집니다. 이거 생각해. Jim is the culprit. 이게 잘 닦아야 돼, 이거는. 그래. 오, 제이홉? 제이홉. 야, 친구랑 좀 나옵시다 한다고. 야, 얼굴에서 이게 떨어져. 야, 형, 밖에 안 나와. 이 옷은 V의 무늬야. How about we clean his face as well? 야, 이거 형. D가 뭐야? D가 뭐야? 이거 D가 어디 있어요? D? D가 그냥 중간에 있는 거 있죠? 자동으로 왼쪽으로 탕 걸리. 그래. 저 호병 가요. 이거. I would know this in the soup that Hope is very active. 드라이브가 이거고요. 근데 이게 He like 이게 그 오토 일로 해야 되거든요. 그러니까 이게 한 take 번, cares 두 번 of 하면은 things 수동이 that needs to 되고 be 한 done. 번 하면 오토가 여기에 He's 떠요. everywhere, I 오토라고. feel. 네, 그리고 이게 위에 N단이고 N단 놓고 이제 사이드 치우는 거. 네, N단 놓고 사이드. 네. 이렇게 파킹이 없구나 이게. 네, 파킹 없어요. 오케이? 굿. 오케이, 갈게요. 수고. okay. Let's go. Let's go. 예전보다 훨씬 더 멋있어지고 훨씬 더 큰 산이 된 것 같은데
저는 똑같은 것 같아요. 예전에도 저렇게 착했고 예전에도 저렇게 멋있었고 원래 좋은 사람이었고. 제이홉은 뭔가 항상 이 딱 중간에서 뭔가 이렇게 항상 좀 항상 좀 남친 really 할 believes 때도 that. 항상 후반에 하고 왜냐면 하도 얘기 나랑 윤기 형이랑 막 항상 얘기하니까 사실 그게 제일 힘든 것 같거든요. 나는 경청하는 게 제일 힘든 것 같아요. 내가 뭘 갖다 말하는 건 쉬워. 그걸 앉아서 가만히 듣고 있다가 혼자서 이제 보면 이제 가장 센 캐가 이제 약간 실눈캐예요. 물론 실눈캐는 아니지만 항상 끝까지 말을 듣고 있어요. 존재감을 숨기고. 나나 같은 거 보면 갑자기 쓱 나간 다음에 갑자기 초정 보스로 돌아오거든요. 약간 그런 캐릭터 이런 애들 있잖아. 그냥 웃고 있는 애들이 제일 무서운 거예요. 그리고 말을 절대 안 해. 근데 아무튼 제이홉은 항상 저는 고마 감사해요. 제이홉. 옛날부터 되게 우리 팀이 기둥 같다는 느낌을 되게 많이 받았어요. 기둥을 받치는 기둥 같은 느낌이었어요. 호비 형만큼 그렇게 이제 멤버들이 지치고 힘들었을 때 호비 형만큼 그렇게 힘을 주는 사람은 없는 것 같아요. 이제 아무래도 저희도 사람이다 보니까 일을 하거나 아니면은 연습을 하거나 조금 약간 개개인의 생활이 있다고 있을 때 약간 조금 힘들거나 지치는 모습들이 조금 있는데 거기에 대해서 이제 호비 형은 되게 힘을 많이 줘요. 네, 힘을 되게 많이 줘요. 그래서 정말 이 형이 힘을 줄 때는 되게 힘이 나는 것 같아요. 그다음에 제이홉 같은 경우도 너무 긍정적인 에너지가 많아서 I love 팀의 hearing others. 플러스 요인을 항상 만들어주는 것 같고 호석이 제이홉 같은 경우에는 이제 항상 시종일관 분위기를 밝게 만들어주는 친구고 또 퍼포먼스 쪽에서 가장 리딩을 잘 해주는 친구예요. 그래서 제 리더 역할을 반은 절반 정도 같이 해주고 있는 친구라서 자랑스럽고 그리고 뭐 제이홉 같은 경우는 저희가 다 같이 연습할 때 보면은 리더십이 굉장히 뛰어나요. 애들을 어떻게 해야 할지 만약에 누가 저기가 있으면 이 친구들을 어떻게 다 모을지 보고 있으면 그 점이 되게 존경스럽기도 하고 고맙기도 하고요. 그리고 호비 형은 정말로 저는 호석이 형은 정말 이 팀에 Why they 없었으면 안 talk about 되는 each other? 사람이라고 생각할 정도로 고마운 사람인 것 같아요. 다 힘들어요. 힘들 때가 분명히 있고 그 형도 분명히 힘들 때가 있는데 그거를 자기가 힘든 것보다 다른 우리 멤버들이 힘들어하는 게 더 힘들다고 느끼는 그 마음이 너무 예쁘고 착하고 다정한 것 같아서 그냥 이 사람이 정말로 우리 팀에 없었으면 과연 정말 이 팀이 여기까지 왔을까라고 생각할 정도로 고마운 멤버인 것 같아요. 저희의 RM형 리더를 맡고 있다면 뭔가 호비 형은 저희 멤버가 한 사람 한 사람의 그 중심에 서 있는 그런 사람 같아요. 되게 유하고 다 잘 챙겨주고 또 그렇기 때문에 본인 스스로 뭔가 생각하는 그림이나 하고 싶은 것들이 명확하고 그걸 또 해내고 그런 게 정말 멋있는 것 같아요. 또 영어 잘하고 싶죠. They are just like fanboys of Hobi. I realized like they are fans of each other, but I feel like there's an extra push when it comes to Hobi. 그리고 그런 것도 있는 것 같아요. 요즘 이제 미국에 있으면서 항상 남준이가 해주잖아요, 영어로. And he respects that a lot. 덜 힘들게 Yeah. 뭔가 옆에서 하려고 하고 많이 도와주려고 하는 편이에요. 그리고 남준이도 여러 기회를 주는 편이고 그래서 남준이가 이제 다 하니까 남준이도 이제 힘들 거 아니에요. 그래서 조금 더 남준이의 짐을 덜어주기 위해 하고 싶은 말을 물어보고 가끔씩 번역기도 돌려보고. We'll be there for you with love. We love that. What a beautiful message. BTS are performing here. 단 여러분, 상 축하드립니다. 수상 소감 부탁드릴게요. 네. 여러분, Hobi's reaction was funny though. The way he We prepares. love that. What a beautiful message. BTS are performing here. 단 여러분.
여러분, I mean, to be honest, James didn't realize probably, you know. Although he had some beef with him, I think in this case, it wasn't like he intentionally cut Jimin. 네. Ouch. 네. Yeah, that was selfless. That's selfless. 네, 일단 대형 단점이 없지. 단점이 없는 게 단점이지. 그치? 똑똑하게 살아요. 전혀 그런 거 아니에요. 항상 출근 제일 먼저 하고요. 메이크업 받으러 가실게요 하는데 눈을 피하고 있는데 본인이 먼저 일어서서 가. 한결같은 모습에 이 형은 찐이다. 비디오비라고 부르거든. 가디오. 비디오. 정말 이 자리가 아니잖아요. 지금 영수합니다 그 말하는 거 아니에요? 대박적인 질문을 정말 멋진 질문 해줬는데 우선 저는 리더를 넘긴다면 사실 정해져 있습니다. 오 누군가요? 리더의 자질이 느껴지지 않나요? 둘, 셋. 역시 호비가 어떤 점은 저보다 훨씬 더 정리를 잘해줍니다. 와. 그래서 호비에게 리더를 넘기겠습니다. 그래서 처음 분께서 말씀하셨습니다. 팬들이 보고 있는 행동 그렇죠? 네. 팬카페 올 때. 그래요. 잘했다. 아 나 진짜 형 해요. 태양아 내 거 가지고 가면 잘 만들자더니 왜 나랑 변함이 없냐? 아니야 진짜 잘 만들 수 있어. 저 완성됐어. 시작할까요? 야 완성된 사람 일로 와. 야 이거 어떻게 꽂는 거지? 확실해? 너는 뭐 하루 종일 조립하냐? 그림을 끝까지 끼운다는데 이거 그림이 끝까지 안 끼워져요. 어디 봐봐. 여기 너네 됐다. 그렇지. 나. 오케이 주장 나. 넌 아직까지 하고 있냐? 무슨 조립을 하루 종일 하냐? 쟤는 진짜. 내가 볼 때 얘 1등이다. 이 게임은 정국이의 전현무 씨의 승! 와, 좋아요. 자. 너 화이팅 좀 해줘. 나도 지금. 나 파이팅 합시다. 고맙다. 그래 나 지금. 야 이거 어렵냐? 야 이거 리드 자리가 어렵네. 여러분 새해 복 많이 받으세요. 사랑해요. 사랑해요. 기다리고 계셔도. 네. 떨어졌잖아요 벌써. 엮이지 않으려고. 같은 앵글에 나오면 안 돼. 엮이지 않으려고. 방탄 나와도 못 맞출 것 같아 이제 방탄 나. 아니 상의는 하고 가야 돼 상의는. 이거 하자 그냥. 에? 아니 남준 이제 랍스터 못 먹어야 돼. 랍스터가 오늘 시작이지. Namjoon can eat lobster. 모두가 먹을 수 있는 걸로 해야 돼요. 우리나라. 네. 오케이. Yeah, we'll put those lobsters. I actually didn't know Namjoon thinks of Hobi as like the second leader, which makes sense. I don't think I heard him say that directly. Jungkook said that the best, the pillar of the group, and dance leader. But dance leader, I don't think it's what he has to do is a lot more broader than just dance itself. Clearly, you can see how much they admire Hobi. And now we're gonna watch a video which is sort of connected to this, but maybe a little bit more like fun. And this is a video that our Patreons chose in a poll. It's Hobi playing along with whatever maknae line wants. 아 진짜 이분은 꼭 나와줬으면 좋겠는데 라고 생각했던 분이 있는데 드디어 오셨네요. 누굴 것 같아요? 보시면 이 손이 힌트인데요. 이 가늘고 길다라고 고운 손. 자, 이 발, 이 약간 힘을 약간 뭐랄까요? 좀 웅장한 발. Magnificent. 이 머리, 이 블랙 헤어라 보시면 이제 지민이는 아니란 말이죠. Is Taeyang always kind of like the MC when someone else is on the V line? 너무 졸린데 지금? 어떡하지? 저희가 오늘 콘서트를 되게 열심히 파이팅해서 다들 졸린 것 같습니다. 지금 이렇게 보면 자고 있는데요. 툭툭. 형 이거 봐요. 지금 배 찌르고 있어요. 툭툭툭. Okay, that's what it means. He goes along with it. 하나 둘 셋. 차.
이거 나중에 웅자 나온다? 아, 그래? I'm sure. I'm sure. 하나, 둘, 셋. 네, 안녕하세요. 오늘도 찾아온 지민 요리 교실입니다. 절대 저를 보면서 요리를 배우시지 말고요. 네. 네, 안녕하세요. 오늘 특별하게 크로플이라는 걸 만들어 볼 거예요. 예, 저도 처음 만드는 거라 사실 크로플이 될지 뭐 어떤 게 될지 잘 모르겠는데 일단 해볼게요. 혹시 성함은 어떻게 되나요? 아, 저는 제이? 요즘 핫하게 떠오르는 셰프 제이업 셰프예요. 저 영상 찍어줄게. 영상이요? 여기서 싹 들어가는 거. 형, 영상 이거죠. 형, 가까이 붙어주세요. 어떻게? 앞으로 걸어가겠습니다. 따라와 주세요. 오케이. 영 한번 찍을게요, 형. 나. 아, 큐. 아! 아하! 참 연상. 아니야. His laugh. I love that. He's not offended at all. 나보다. 오케이, 가자. I could not be serious. I was 야, 추워지고 다 그냥 가자. 쳐다보는데 표정이 진짜 이상한 연기하는 거예요. 형 뭐라 해야 되지? 연기하고 싶은데 춥기도 하고 얼굴도 얼었고 에러였어. Let me see the picture. His face. 어서 오너라. 어서 왔노라. 어서 왔노라. What was he doing? 나는 바로 음식 준비하겠노라. 오너라. 벌써 근데 밥 먹어요? 어? 벌써 밥 먹어요? 오너라. 오래 걸립니까? 나머지는 나중에 하더라도. 왜? 아직 아무도 안 왔구나. 왜? 저 형이 이리 오너라가 웃겨가지고. 아, 그래? 왜 아무도 안 왔지? 뭐야? What was that? 왜? 아니 소스 너무 많아가지고 그런 거 같은데 아까 세 번째 스팟으로 낚시하러 이동했다 그랬잖아. 아까 그랬잖아. Don't be suspicious. Don't be suspicious. We just have too much sauce, he said. 세상이 가나 봐요. 여기서 주방을 바라보는 뷰는 좀 남다른 것 같다. 와서 봐볼래? That's suspicious. That's weird. 내가 가면 어떻게 봐? 아니, 나와 봐봐. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? All right, this is it, people. Let's move. Let's go, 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 go. 와봐. 왜? 형. 먹어? What the f is going on in here on this day? The revelation. 너왜 안 왔어 마트? 너 마트 안 왔어. 아니야, 내 이름은 남도희. FPS 서든어택이야 서든어택. 서든어택. 자, 그대로 들어간다. 그대로 들어간다. 그렇죠. 자, 오른발이 그 앞에 있으면 안 되고 그 정이 무조건 다리는 이게 그렇지 그런 느낌으로 발 앞으로야. 그렇죠, 그렇죠. 이상해? Oh, I remembered this. 잘 거예요. 물고 가시네. 알 수 있어요?
He's actually very patient. If you think about it. 일다길이 뭔가? 일다길이 뭔가? 아, 야, 일다길은 창문이 있어. 야, 땡겨라 힘들다. 야, 그 윤기호 사진으로 봐 좋겠어. 여기는. 빨리 땡겨라, 땡겨라. 미치기가 왜 무서운지 알아? 야, 땡겨봐. 아유, 다시 한번 기회를 주겠네. 미치기가 왜 무서운지 알아? You're done. You're done. This is so. This scene is so funny. It was at this moment that he knew The way he they fucked look, up. and then he said, "Oh, I never saw that." 딸기 빙수 하나 시키고 뭐그 와칸다 포에보. Hobi will always 딸기 hype 빙수 하나, you. 팥빙수 하나, 그리고 와칸다 포에보. 그 들어갑니다. 32 이거. 슈팅 스타로 해주세요. 킹스타. 슈팅 스타와 엄마는 여기. 어게인. 왜 유치원 같은데 여기? It's like a kindergarten. 네가 내게 줬던 순날개로 네가 내게 줬던 순날개로 그때 네가 내게 줬던 순날개로 이런 거 안 한다? 알겠어요. 좀더 성숙한 BTS라고 거의 성숙하지 거의 6살 애기예요 이거는 이게 가자 해볼게 뭐든 하겠지 I'm dumb for anything. This in the video. 굳이 누가 시키지도 않는데 벌칙을 만들어서 우리끼리 하고 있네. So he has to get spanked. As a fun. 웃은 사람은 맞은 사람한테 맞아야 된다. The spanking game. 내려라. 자, 지금부터 웃으면 웃는 사람 맞아야 된다. 준비 시작. 야, 이렇게 봐야 돼. 너 이쪽으로. 내 웃는 사람 본다 이렇게. 아! 나 실패. 나. 야, 와, 아니 오라고 빨리. 준비 시작. I just remember how Jungkook once spanked Hobi. Space. I saw that when Jungkook spanked Hobi in Rise of Bangtan bonus. Oh, Jin came out. What in the world? Okay, let's. 너 배울 수 있어. 오케이. 1, 2, 오케이. Wow, those outfits are fire. 1, 2, 3, 4. 원래 왔으면 한 번도 봐야 되는 거야. 6, 7, 8. 하면은 그 다음에 요쪽 탕탕. 오! 야 하나 둘 셋. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 야, 너무 어렵겠다, 얘. 야, 너무 어렵겠다. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 오케이. 5, 6, 7, 8. 오케이. I have to go back to the video to see that. I think I remember that.
If Jimin would do that to Yoongi, he would be like, and go back to it. Hobi really goes along with 이거 꼭 해야 되는 거야? it. We have to do this. Okay. 닌자 어쌔신이야 뭐야? 이게 나아요. 첫 번째요. 프로필은 좀 아닌 것 같은데요? 아니 첫 번째밖에 안 보여서. 첫 번째. 되게 예쁘네. The way he looks, the way he assesses. I would have to go shopping with Hobi. I think he would like tell me honestly what suits me. But he would be like cool about it. Hobi, come shopping! 근데 컬러가 있어야 되는 거. Okay, Yoongi listens as well. But he's there. Oh, I keep smiling. You wouldn't think he would react. That was perfect ending. That was definitely a very good video to prove that Hobi does playing along with everything maknae wants. I think he has a soft spot for them. I mean, no wonder they adore him so much, you know? Ah, it's really cute. They're lucky to have someone like him around. And here is the end for YouTube. I still have a lot more content to check out, so I'm gonna do that now. You know, I've missed Hobi content. I think the last big reaction was his documentary, actually, which, by the way, we have another documentary coming up. Or like an album? It's an album and documentary? Okay, now I got confused. Something big is coming, I think, like a dance project. So, of course, I am going to check that out. But thank you for watching this video. Happy birthday to Hobi and see you soon for more. Peace!